Oh, isa nagatag og papapdol sa imo. Pakita papapdol. Oh, sa may mengon mo kay mama. Na, mama, chat si mama oh. Nag-chat si mama. Ingon ni mama na, mama oh, asa mo? Na, manbugoy. Oh. Nag-chat si mama, na, manbugoy daw. Asa yung papapdol? Asa? Ah! Kisa mo nagataga na? Ha? Si Uncle? Uncle? Ah, at siya tagaan siya papapdol ah. Nakasakay nakapapapdol na papapdol. Asa man papapdol ni Papa? Ha? Mo ni? Papapdol ni Papa? Yun eh? Oo, kato isa papapdol. Tuhay no. Lipay kayo nakasakay sa papapdol. Hindi pa? Ha? Ani? Turo na kay papapdol isa. May pakita gabi, papapdol ni mo be. Natuhay ba yun eh? Oh. Hubo man dayon ni. Oh. Oh. Wala. Oo. Papapdol. Kuyog-kuyog sa biyahe kaya wala yang mama. Nasa Hulan, nasa Hulan, nasa Pulan. Hulan. Sabier nagbantay sa mangkon. Anak ni Aisa. Hindi pa?